kain na kami. Matagal. Andun si Lebron. Andun si Katie at si Kim Kim. Hi, King. You're ready as well. Ay. Hello, Mike. Pwede kumain doon. Ay, saan? Aaron! Mikey! Andun si Mike ako. Hi, Jando. Chanel's here. Andun, ang pinakamagandang lalaki at pinaka-warrior. Si Makmak. Hey, what's up, Makmak? Hi, Uji. Andun si Uji. Hello, Abs. Hi, hi. Hello, Pussy. Okay, andun si... Hi, Pussy. Hello, kayo. Atin ang hello, Bangge. Hi, hi. Meron pa rito, piniprito pa? Opo, okra at Oh, yes. Hi, Kokoy. Koy. Andun sila. Hello, Richan. Richan. Sige, kain. Ano bang kinakain nyo? Ayan si Rose. Hi, Rose. Tuwa lang, San. Kain lang. Kita mo, para mga gutom mo. Hindi pinakain ng isang taon. Look at this. Nagutom sa kakatalon. Kakain kami. Sige, kain lang, kain lang. Kain, kain. Hi, sweetie, you eating? Sweetie? Alright. Ayun, Charmaine. Hi. Sige. Oh, sige. Kain kami, kain, kain.